Kemudian apak-apak yang masih berada di luar, undangan kami masih berada di luar, silakan untuk masuk. Walau sampai tacacak kami, Allah sudah bersyukur, manusia yang pakai sama kita. Ditantang dulu sambah, panyambah urang laki, kunjungi sarato ungkapan maaf minta panjang di dalam adaik. Jo maaf salam disampaikan ka bagian ini. Tampek kato tumpuan kalam mangko di buah nagari pandai sipek itu untuak dewasa. Ayo mangko. Bari den ambo bicaro dan salam mangecek ko. Artinyo bana salam disampaikan ka bagian ko, tumpuan susu itu, dek baliau mangatakan, dek jangan berlaku. Dek baliau mangatakan, dek jangan yang kemangko lah ka tangah juadah di dalam sarato tangan. Baa kok dia nak mangatakan dia tu, tidak mampu di kami sekali selama maka dengan kok. Ari baiak nan samo mamakai, dari buruak dosa tabuang-buang, tu alah ka bana salah. Alah ka bana sambah, sampaikan ka bagian itu. Sakian sambah ka bagian itu. Bana tu. Dalam adaik, biaso nak pakai pasal Angku, maaf minta nan di randah manjuang tinggi, gadang di lambuak, angku niniak mamak gadang basaratuak, paralu jo kabasaran adaik. Urang tarapek kami tungguak, sancang kami bidai, siang anak patungkek, malam angku pakalang tu, bajalan makanan ka baliau. Baturikan mangko urang babuai, baturikan bak urang bakaki, baturikan ayo bak urang babuai, bana baturikan ilmu mananti ka baliau. Sampai angku. Angku, sapanjang manaik dari angku nan bak maambiak pisau sirawi, ambiak galah batang lintabu, salodong dari kayu. Nan satitiak dari angku jadikan lauik, sakapa dijadikan gunuang, alam tatanam ka jadi bulu. Bapacik adaik baganggam taguah di taneh, bagai gumanai di junjuang, bagai mangkuto, saumua elok ka dipakai, sabari indak ka lupo, bana dilalukan mamakai ko. Mangko salimbak daripado itu, maminta maaf lah ambo bagian banyak di rapek di alek jamuan itu. Iyo ka bagian angku niniak mamak, gadang basabatuah, nan bapucuak samanah bulek, nan baurek samanah tutuang, pucuak nan bulek manampai langik, urek nan tutuang manampai langik. Kasipaik di badan diri angku, bak kayu gadang di tangah koto, daun rimbun bakeh balinduang, batang nyo gadang bakeh basanda, ureknyo panjang bakeh baselo. Tadih kapado alim ulama jo tuanku, cadiak pandai pagaran kokoh, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babaru, ka sungguah dendam dalam nagari. Dubalang jo ampang limo sarato mandi, pagawai adaik nan kayo suko dimakan, nan iduik salentang dunia. Tahu di dahan nan ka manimpo, tahu di rantiang nan ka malangkah. Mamulo ari budiman nan capek kaki nan ringan tangan, capek kaki indak manaruang, ringan tangan indak mamacah. Olek manih tidak murah, mainan mato patang di pagi, hiasan kampuang jo halaman. Bundo kanduang Baitu pulo dek pakiah rupak nan gadang, sumarak anjuang korong di kampuang. Umua puru gagangan kunci, urang nan lintang di sukatan. Manyulek di ateh liku, mangarang di tapak tangan, malompek puyo basikuku, manjangkang bakeh ka landasan. Bakeh Sutan Limbang alek kami, sambah dikumpulkan. Ayo, Mas. Artinyo lah, adat kato nan dipasambahkan ibaraik pituah di nan tuo. Nan barih curiang dahulu, nan lai pusako lamo, jikok basiang di nan tumbuah, jikok di nan tumbuah, tumbuah sarupo. Satumpak di badan kami, sakali sidang bapangka, karakuak nan balintuang makan, mangirim sadiyo. Jikok salorong tantang itu, nan bak pituah urang tuo, adaik nan bago di lautan, pakai kaduman di rumah. Tahu di ombak nan basabuang, tahu di liak turun naiak, iyolah badan urang. Nan dek pandai janang manatiang, tahu digarak dengan raso, alah gadang ati yang babunyi, iyo di dalam paraturan. Alah diliek, alah dipandang, putiah barisi sacawan pinggan, tagak badiri bujuang langan, nan janang tanah manatiang kaluang selo. Takanak kupiah di kapalo, akik sasampiang tangan Arab, bugih Makassar nan namokan. Manatiang nasi dengan gulai, jawek bajawek tangan piriang, lego balego sacawan gulai. Nan bak satanah paja tabantang, teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek nan dinangkan, nan heran nan mato mamandan. Umpamo bintang di langik, sangkano ombak di lautan, kilat kapado susunan. Di tangah awan bajomba, di tapi samuik baririang, nago bajuak kiri jo kanan, barisi langkok kasadonyo. Diaduan nasi ka tangah, duduak di biliak di mano, asa mudo dahulu. Padi siranak rambut tulang, tumbuah di padang batapakan, jo di lereng kadataran, jamua putiah di bawah bulan. Ari paneh di lingkuik-lingkuik, ari ujan di kaka-kaka, masak di sinan paneh patang, masuak di muka dalam. Lalu ditumbuak damai ka kincir, ikan karana bungo tanjuang, iyo kalurah samudiannyo. Jikok diliek cando kincir, aia gadang bana batumbuak, lubang umpamo sinan bola. Bapadang tingkah batingkah, bunyi alu saut-sautan, batang ibat jo tingkah tadi jauah. Jamuah ditumbuak bantang basakam, batangki mangko baragak, lingkang mangko bantah, barih bukik batantang. Sasukek barih di jalang, panuah paliuak di balangu. Nan litak makan dahulu, salo manyalok alek datang, namun nasi babantang alu disambuik mangko bantah. Salimbak daripado itu, aduan kali bujang palagan, pandai mato di mambinang, bujang manukan sumbarang pinang, bujang nan sajak dahulu. Pandai mahatok di mambinang, tagak badiri di tiang panjang, mamandang kiri dengan kanan, maliek ujuang dengan pangka, raso salamaik sempurna. Ditantang juo alah nan ka tangah, umpamo urang balayia. Kapalo lah sarik muatan, biduak lah cukuik itiak, jo pandai mangkutuak, ditutur malajukan. Akan tatapi, sabalun ka disampaikan, samantiang mari pacah. Ditantang juo alah nan ka tangah, dikaji malang nan mujua. Kok lai elok di kami paruntuangan, nan bak mangayuah biduak ilia, nan tanang bak salasai salamaik, sampan di malu tibo di pulau nan dituju. Jikok manaruah luak jo lambang, tangah jo tapi urang jo lapiah. Nan di tangah kok tatapi, kan iko nan dibuliah kok pakai dia. Indak babidang di nan cukuik, indak manimpuak di nan panuah. Indak ado maaf dipohonkan kabake alek kami di tangah, alek sakian sambah. Oh, lah sampai. Sampai, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kapatah di awal kalam, ka ganti siang, nan ka ganti rokok di batang. Jadi, kapalo batu batu, buka ujian. Mako, disusunkanlah jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan sapuluah, dilatakan dengan sambah. Kabake niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Alim ulama jo tuangku, cadiak pandai pagaran kokoh. Malang jo ampang limo, jo banti pagawai adat. Nan mudo ari budiman, mudo kanduang bangun dalam sabuah batu. Sabalun sambah disampaikan, sabalun kita dimulai, di pihak sambah manyambah nan dianjuang, pintu diambakan. Ukuran taratik dimiliki, jendo jo sopan nilai dimaklumi. Cupak panuah gantang malairuang, sukatan mamak dengan kabau. Cuma harus sambah dianjuang, ukur dijangko ka talampau. Kalalawan pulau rimbang, anak dusun nan tigo bagian. Kok kawa mintak ditimbang, kok doso ampun malabiah. Ambo nan bukan cadiak pandai, tapi Tuhan kasimpannyo. Kok sentiang kalau lah mulai, tando hati. Ayo, mano tu? Sampai, Tuan. Sapanjang kamandan katuak nan ka tangah. Kok ini lah kamu kami danga, rupo lah kami pikir. Rancak susunyo bak siriah, elok di pintu bak batu. Tapi samantang pun baitu. Kok dicaliak dengan kato, disimak makna lain. Kok kato kandak jawab, gayuang kandak sabuik. Nan tasuo nan maksiat, elok dituruik baliak adat, digantam di sakolah, untuak tuah. Urang tuo sabuah hukum, pangulu sabilang mandi. Nak nyo sakali sainjang, saingkek sabubuang. Nak nyo sakali salukian, bacari rundiang jo mupakaik, manjadi bulek jo sabidang, picak jo bupak, kato jo manjawab, gayuang manyambut, mananti bantuak pilihan, itu sambah. Lah sampai tadi, Bang, umpamo bakeh sutan. Oh, tapi sudah pun bakeh sutan surang, sabik namo sek pesantren imbau, galang atau salapek papek, alek kami di jamuan. Bana ka tangah di sutan, rupo-ruponyo barih tarantang ka batulih, labuah langik ka batampuah. Barih tarantang ka batulih, mancari kato yang mampakai ka batampuah. Labuah langik ka batampuah, manyarahkan kalam ka Nabi sarato kato ka talapek. Pihak di kami sari surang bana di karamput, nan bajunjuang, nan indak pantang dibari, nan lai, nan indak pantang dibari, nan lai pantang disuruakkan. Kandak buliah indak balaku, kato sasuai paham saukua, malalukan sutan mananti mambakak. Oh, ka bakeh Datuak surang bana. Sampai di sana. Sapanjang panitahan nan ka tangah, lai taingek di ati, katuju di dalam di ati, ka maulang. Tapi sabanta pun baitu. Diulang kok batuka, diulang bana kok barubah, elok diambiak kato putiahnyo. Di ateh kandak buliah indak balaku, di kami tumbuah sarupo iko nangko, rumah gadang basandi batu, salanjang pulo balari, anjiang badiri di alaman. Di ateh kandak lah balaku, pintak lah babari, insya Allah, demikian dilanjutkan tuan. Badan apa yang bapak? Apa tu? Oh, Pak Ibu Ketua. Oh, ka bakeh Datuak disambah. Lalukan, Ustaz. Artinyo, sapanjang buah kabanaran Datuak tadi ka tangah, di kami pulo sakali sialek. Bajalan alah bapamulaan, bakato lah bayokan, mancari bulek nan sabidang picak salayang. Dek bakaul jo nan kiramaik, mamintak ka nan mulia, dapeklah bulek nan sabidang picak salayang. Ditupak kato ka manjawab, gayuang ka manyambut, ka malak ka bakeh badan di ambo. Maka ambo barek ka mamikir, jangan ka mambincang, rusuah raso dalam ati. Sabab baalah baitu. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu pituah tasimpannyo. Kok sentiang tolonglah dek pangulu tando pangulu sasiko. Sabab baalah baitu. Sakalai ambiak ka salendang, pambawo anak turun mandi, kain baturang tigo talawan. Jo adaik agamo kapalang, jo syarat jo sakali, kok ilmu bakurang-kurang. Kato adat, kato pituah, pituah rajo nan baduo, pakai nan manti jo nan malang, jo nan mantau cadiak pandai. Kok nyampang atau salah langkah, ataupun buliah sumbangan, ambo bisa jadi utang manitah bana. Tapi sungguah pun itu, sapanjang parintahan nan ka tangah. Lai tabuek dalam ati, tacinto di dalam kiro-kiro, tibo di batang nak manitah, tibo di jajak ka manyumpah. Tapi baalah indak. Di aka singkek pandapek, kurang ka ilmu jauah sakali. Di batang ka gayek, di pitih batang ka gayek, dulang bana ka barubah. Dikarek jo di pangka, diambiak sakiro ka bawah. Ayo mah, Datuak. Sampai, Ustaz. Aratinyo nan manjunjuang kabanaran, Datuak. Ikhlas sakiro jangan manyakiak, ayo ka tangah ruang siro. Kok diliek di pandang-pandang lah cukuik, sampurno manuruik adaik. Baa di ko nangko pihak di kami sapangkalan. Dek elok alek di ko naiak, elok jamuan dibari makan. Iyo nan nasi ka tangah mintak dimakan, aia ka cucu mintak diminum, nak diparajo sarumah. Iyo bitu ka sayo, Datuak. Iyo, malai bana, Ustaz. Sapanjang ka sayo kabanaran Datuak nanti, itulah kato nan sabananyo, buliah mintak di pasadi mintak di pasadi. Pihak kami sakali si alek ka tangah rumah gadang nangko. Lai taniaik di ati, tacinto di dalam kiro-kiro, nak ka mambuli juadah nan ka tangah. Karano ati nan jadi tainggan pikiran nak manyanjuangnyo. Tapi baalah, bukan jangan bisa ka mambuli, baalah tuah diri kami. Baa di nan sakarang iko nangko, nan bak pantun bidaran. Pandai sikek jo bulan, jo sungai buduang ka kida jalan ka padang. Takkan babuek sikap manamuah, konon mamakan nan taingan. Tapi sungguah pun baitu, Datuak. Dek duduak nan diparintah, tagak nan dipamenan. Dek dilimpang kami dibaso, dek dianjuang kami dibuli. Ai, auih lapeh nak kami minum, nasi baru kanyang nak kami makan. Pulang di mana kau, Datuak? Oke, Salembang. Bana katanyo Sutan ka bakeh kami, surang pangka di kalakok nan barintuang, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, dek Allah sanang basakti sajo dalam hidup. Tapi samantang pun baitu, jikok ditimbang mana bunyi, disimak mana kato, rusuah lah raso di dalam hati. kanyang paruik indak tarago makan, indak tarago makan. Kok nan kami sayo sanang pangka. Manih rasonyo si aia kabun, tanak nan kok jadi tangguli, masak lah saka sabarangan. Jikok kandak barilah balaku, nak sampai niat jatuah, pulang maklum ka batus. Oh, ka baitu, Datuak. Sampai, Datuak. Nah. Sapanjang parintah Datuak, kalau pernah kecil raso sabananyo buliah juga dari segi parintah. Ambo sembah jo bicaro papah di Datuak, bicaro ambo nan bukan jadi apo lai. Tujuah sarupo iko nangko. Turun hujan parak siang, talambek aia di pakukuak, mulai bakicau manjagokan. Manangih padi di rantiang, maratok sanggup di baliak, manang kawin di arah panjang. Kandak di kami sajadi sipokok sipangkalan. Batangguah sutan di nagari, baindak di nagari jauah, tibo di kami pulang bapikia ka mantun. Iyo itu kasayangannyo. Dalam bana Sutan. Sapanjang kamanangan Datuak nan kami aja, iyo adaik nan kokoh, bagi pusako, bak rumput nan kuning, musim pabilo, nan tibo. Tapi samantang nan baitu, tubuah sarupo iko nangko, supayo nan dicari nan dinakeh, raso nan diimbau labiah pulo. Sabab kidin-kidin sadiang barejang-rejang, putih pulo, putih indak pulo tapi, bak mato ka jaruang, ka sinanjo ka tibo. Iyolah malang tapak tangan, payah barundiang dengan pandai, payah bacakak dengan pandai. Bak makan buah samalam malam. Tapi sabananyo sakarang ko kini, apabilo kandak ka balaku, indak ka babaiak, tolonglah pambali jo kami. Kok iyo kito ka pakan, ka pakan ka Padang Dua. Kok iyo kito ka pakan, iyo nak tunjuakkan ujuang di pangka. Sekian, sabar. Indak dilatang panjang bana, jawabnyo sudah biasa. Dari Makkah ka Madinah, maikuik imam nan barampek, imam nan ampek ka diri padoman. Kato dahulu basmillah, kamudian kato baistiftah, jawabnyo sudah biasa. Kato ka jawabnyo, baliau masambuiknyo ka batiskan tumbuah sarupo iko kini. Usah baituang banyak bana, usah babilang panjang bana, tumbuah sarupo iko kini. Baa tu kapalo dimandiakan, marancak kudo ka padang jangkang, kudo diambiak paido gaji. Kami mamulai bismillahirrahmanirrahim. Iriang dialih di balakang, sampai niat di satiap sambah ka Tuhan. Oh, singkek di ambo ka jawab, yo, Tuan. Kiamaik babaju badiak, kiamaik si babaju badiak, basaruang babaju makan. Syariat samo kito jadi, hakikat samo kito amalkan. Bismillah, berdoa. Tentang sambah menyembah, itu lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.